Mahasaptami wati Twio Kochokjak Wati ni bagi Mwtai mondok bekhak mokhang relia borok Osa naya ni bagi khakawi tongnai rok ni bekha bai thangbai kya bisi khonoi nasing tonglai mani osalno serai okora jotono khatung khaja khlai iri chum katal pai osa naya ni tiar ngaja phia sanjani singni wati chem wawoi joto khakama Twio Kochokjak thangbai kya Panchami Shosti Osalniyo wati khora khiri wafano osa naya rok bangkha bungkha phia Saptamini salo hangke wati kebangkhe wamabai Agartala doli Twio room chongana kha Osa nanya ongkhonai rok Osa Mwtai bekhak mokhang ongoi ongkholai mani nok bekhak je mokhang ruwi yakhun dona nangsiwo jero horo ongkhonai hne tonglai bemeni borok ni wansungma derawi Twio Kochokjak thangbai kya naithok sajokjak Agartala doli Twio Kochokjak obahino mangpili kasai theke kini camera wo nainedi kini mangpili wo